Pamiarsa, akéhan krama ring Désa Pancasari Buléléng manados petani. Silih tunggilnyané pinaka petani stroberi. Rikala panén raya, pemasaran stroberi ngarepin pakewuh, napi malih ring tengahing pandemi COVID-19. Perbekel Désa Pancasari Wayan Darsana nguningayang pandemi COVID sané nibénin jagat puniki mayus kaon majeng pertanian ring Désa Pancasari, pamekas majeng pertanian stroberi. Napi malih rikalaning panén raya, pangarga stroberi manados kaon pisan. Satios arga sané mudah, pemasaran asil panén stroberi ngarepin pakewuh ring tengahing pandemi COVID-19 puniki. Sadurung pandemi, asil panén stroberi kakirim ka hotél. Rikala pandemi puniki, sampun nénten wénten hotél sané ngruruh stroberi, sangkaning nénten wénten tamiu sané rauh. Sangkaning nénten wénten pengiriman ka hotél, petani stroberi mungkah objek wisata petik stroberi ring Désa Pancasari. Utsaha inucap nénten sahasa ngwantu para petani, santukan pangrauh wisatawan ka Désa Pancasari kantun sepi, sangkaning COVID-19. Satios petani para pangepul taler ngarepin pakewuh, sajeroning ngambil asil panén stroberi saking makudang-kudang petani. Masalah pemasaran sekarang memang ada masalah, ada masalah kita terutama masalah stroberi. Stroberinya sekarang panennya panen raya, Bu. Panen raya, kita untuk memasarkan itu sangat sulit sekali. Nah, kita memasarkan dengan petik stroberi, tamunya juga sedikit, juga sedikit yang datang untuk menikmati petik stroberi tersebut. Dan ada juga pengepul-pengepul tidak bisa juga artinya maksimal untuk artinya mengambil hasil-hasil pertanian yang ada di Desa Pancasari, terutama masalah stroberi. Wayan Darsana mapangapti pandemi COVID-19 puniki gelis matilar, mawinan para petani stroberi prasida mawali ngadol asil panén ipun antuk pangarga sané becik, mawinan prasida nincapang perekonomian krama ring Désa Pancasari. Saputra, Bali TV.